hæ! Í dag ætlum við að opna glugga númer 9. Koma svo. Opnum hann saman. Hver er þetta? Þetta er Bjúknakrækir. Bjúknakrækir er 9. Hann er 5 að klifra og stelst gjarnan í bjúgu. Ó nei! Hvert fór hann? Getur þú hjálpað okkur að finna jólasveinin? Þarna er hann. En hann er að gleyma einhverju. Hverju er hann að gleyma? Bjúgunum! Svona. Takk fyrir í dag. Sjáumst á morgun.